أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Аллахны да эсгере, динибизден джангы зат биле, бюгюн кюнюбюзню да башлайыкъ. Бюгюн Абу Къатададан келеди хадис. Имам Малик, Ахмад, Ат-Тирмизи эм да башхала келтиргендиле бу хадисни. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам киштикни юсюнден айтханды деб: «إنها ليست بنجس، إنها من الطوافين عليكم والطوافات». Ол наджасат тюлдю, дейди. Киштик наджасат тюлдю, кертиси бла да ол сизге келиучю хайуанладан, дейди. Бу хадисде Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам бизге ангылатады, билдиреди киштик наджасат болмагъанын. Киштик наджасат болмагъанын, кертиси бла да ол сизге юйге кириучю хайуанладан деб юретеди. Ол хадисде Пайгъамбар алейхиссалату вассалам нек айтады? Адамланы сагъышларында киштик наджасатды деб сагъыш болгъанды да, ол сагъатда ачыкъ айтады киштик наджасат болмагъанын. Ай, киштик, сёз ючюннге, ким эсе къолун джаласа, неда башха джерин джаласа, алайын джуумагъанлай намаз къылырчады. Сёз ючюннге, ит джаласа, алайын джуумагъанлай намаз къылырча тюлдю, джууаргъа керекди. Итни силегейи наджасатды. Киштикни силегейи наджасат тюлдю. Сёз ючюннге, киштик челек башындан суу ичсе, челекде суу тазалай къалгъан этеди. Ол суу бла хайырланырчады. Алай а ол челекден ит ичсе, аны ызындан къалгъан суу наджасат болады. Ол суу бла хайырланырча тюлдю, абдез алырча да тюлдю, кийим джууарча да тюлдю, къайдам, гоккагъа къуярса, эм кёб этерлик затын. Ол себебден адамланы башында ол сагъышларын бери Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам терс сагъыш этгенлерин тюзетген этеди. Киштик наджасат тюлдю, таза хайуанды. Былай алыб къарасакъ, киштик да наджасат болургъа керекди. Нек? Хищникди. Хищникди да, хищникди. Хищникле барысы да немедиле. Силегейлери наджасат болады. Аслан, къаплан, тюлкю, бёрю, айю, ит, къайдам, анга кёре башха аллай хайуанла, ала барысы да наджасатха тергеледиле силегейлери. Киштикни андан бери нек чыгъаргъандыла? Киштик аланы ичлеринде нек тюлдю? Киштик адамны юйюне кёб кирген себебли, киштикден кесин сакълагъан къыйын болгъан себебли, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам, Аллахдан ачыкълыкъ келиб, ол тынчлыкъны кесини умметине бергенди. Кесини умметине бергенди. Андан динибизде бир правило чыгъады. Ол не десегиз, къыйын болгъан зат тынчха тюрленнген этеди. Тынчха бурулгъан этеди. Керти къыйын болгъан зат тынчха бурулгъан этеди. Сёз ючюннге, адам суу табмаса, кесини джумушу бла аякъ джолгъа барса, не таш бла, не къагъыт бла кесин тазаларгъа боллукъду. Ол тынчлыкъ, къыйын болгъан зат тынчха бурулгъан этеди. Неда сёз, къан наджасатды. Къанны ичерге, ашаргъа джарамайды да. Алай а мал кесгенден сора этни ичинде къалгъан къан ол хукмугъа кирмейди. Этни ичин киши джуу деб адамгъа борч салмайды. Ол къыйын болгъан себебли. Анга ушаш киштик да кириб-чыгъыб турады. Андан кесини сакълагъанда, эм сауутуну сакълагъанда къыйын болгъан себебли, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, киштик, эм да анга ушаш хайуанла. Кертиси бла киштик наджасат тюлдю, ол сизге кириучю хайуанладан, дейди да, сизге кириучю башха хайуанла да бардыла. Ала недиле деб сорсагъыз, сёз ючюннге, алимлерибиз эсгергендиле. Чычхан. Чычхан кирген, чыкъгъан этеди. Хоу, киши джаратмайды, киши сюйген чычхан, хайуан тюлдю. Алай а, сауут башындан чычхан сууну ичсе, ол суу наджасат болмайды. Ол суу бла абдез да алырчады, эм башха кереклисин да этерчады адам. Бу хадисден билебиз, биз киштикден къоркъургъа керек тюлдю. Алай анга кёре башха хайуанла, ити болсун, башхасы болсун, аланы силегейлери наджасатды, андан кесин сакъларгъа керекди. Уаллаху аълам.